Ơ, Ơ, Hăng kông ngăn yôm hloh, anŏ yôm hloh ñu yua ơi Adai kiăng kơ pơthâo brơi kơ ƀing ta, ta jing ană Ama Adai. Tŭ ta anai hăng truh pơ hlŏng lar. Tŭ ta anai rĭm kơ ƀing ta iâu laĭ. Rơkâo kiăng kơ ơi Adai ñu dŏ hiam hăng Ama Adai. Hăng anŏ brơi kơ ƀing ta dŏ hiam kơ ƀing ta hăng abih bang djuai Jrai ta, kah hăng ƀing gah plơi Dơlam hmâo adoh bơni laih, kah hăng anŏ hrơi anai ơi Adai pơtô pơƀut ƀing ta. Hăng anŏ yua mơ̆ng ơi Adai anai yơh, brơi kơ Jrai ta tui mŭt sa hrŏm. Anŭn ƀing ta rơkâo ơi Adai iâu laĭ gum djru brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ñu dŏ wai lăng brơi kơ ƀing ta, kah hăng lơ̆m ñu dŏ hơdip mơ̆, kah hăng ñu mă bruă Ama Adai kiăng kơ brơi kơ abih bang Jrai ta tui mŭt sa hrŏm, tơdruă ƀing ta hăng mŭt hrŏm hăng abih bang ană mơnuih mơ̆n. Ƀing mŭt hrŏm amăng dêh čar Adai dơ̆ng. Yua anŭn yơh tŭ ta anai rơkâo ƀing ta mŭt sa pran sa jua ta iâu laĭ hrŏm. Ơ Ama, bơni kơ Ih, Ih brơi kơ ƀing gơmơi yang hrơi anai. Bơni kơ Ih, Ih brơi hia čang, dŏ čang čai ataih mơ̆ng ƀing gơmơi. Kiăng kơ ană bă tui ngui ngor, kiăng kơ ană bă tui pơtô pơƀut ƀơ̆ng ta nao anai. Sô la mă tơngan yơh. Bơni kơ Ih, Ih pơƀut Ih Ama ƀing gơmơi. Sa čô čan Ih yơh Ama ƀing gơmơi. Yua anŭn yơh Ih pơtô pơƀut abih bang ană Jrai gơmơi. Kiăng kơ mŭt sa hrŏm hrơi anai. Kiăng kơ mơak hrŏm, iâu laĭ hrŏm, bơni kơ Ama. Ama, yua laĭ ơi Anton Vương Đình Tài, kiăng kơ pơtô pơƀut ƀing gơmơi jing ană Ama. Ama brơi laĭ kơ ană Jrai gơmơi hmâo sa boh sang jơnum. Pơƀuh ƀơi Jrai gơmơi mŭt sa pran sa jua hrŏm, rơkâo Ih anăm brơi kơ ƀing gơmơi pơklah nia pơpha djuai tơdruă ƀing gơmơi ôh. Biă dah brơi thâo krăn nao anai. Hăng anŏ bơni hơơč, hăng đaŏ kơ kơtang kơ Ih nanao, ơ Ama ah. Rơkâo Ih brơi kơ ơi Adai dŏ hiam hăng Ih, brơi kơ ñu tui iâu laĭ, brơi kơ ƀing gơmơi, kiăng kơ abih ƀing ană Jrai gơmơi, Bahnar gơmơi, abih bang ană čư̆ siăng, tui mŭt sa hrŏm jing ană Ama Adai. Hăng brơi kơ ƀing gơmơi thâo mŭt sa hrŏm hăng abih bang mơnuih mơ̆n. Tŭ ta anai, gơmơi iâu đĭ Ih Ama ah, tui tơlơi Yêsu Khua pơtô brơi laih kơ ƀing ta, kơ ƀing gơmơi. Rơkâo ƀing ta tŏng jing tơlơi Ơ Ama Adai. Giŏng anŭn ta adoh mơ̆n tơlơi hơ̆k mơak. Ơ Maria. Iâu laĭ brơi mơguah anai kơ ơi Tài anŭn truh pơ tơtă anai jing ta pơjưh pơ anai yơh. Tlam kơnh ta pơphun iâu laĭ hăng mă bruă kiăng kơ pơđĭ sang phrâo ta, sang rông, sang jơnum ƀing Jrai ta. Tơtă anai rơkâo Ama Adai pơpŭ brơi kơ abih bang ƀing ta hiam drơi hiam jăn nanao. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Rơkâo Khua Yang Adai pô kơ drơi rơnŭk lah, pô Ama, pô Ană, hăng pô Jua, pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing gih. Amen. Bruă ƀing ta truh pơjưh pơ anai yơh, ƀing ta nao hiam bĕ ta. Rơkâo ƀing ta, ƀing ta, lĕ đĭ ba xe máy, tui anŭn nao čoh pô gah rơbiă sang jơnum dih, pô mơnuih wai. Một, hai, ba, bốn. Rơkâo dih ba, tui ba ayŏng ta, ba čih, lĕ đĭ ba xe máy, tăm pioh amăng khuôn viên nhà thờ. Theo đạo ngày càng đông, rất ít người còn thờ cúng phim thần. Nhà rông xưa là nơi cư ngụ của thần linh Gia Rai, nay được thay thế bằng nhà thờ, nhà nguyện phụng thờ Thiên Chúa. Mỗi năm người Gia Rai gặp gỡ Chúa mỗi đông, giáo điểm Plei Jet càng ngày càng phát triển. Cha An Tôn đã hướng đến các vùng lân cận. Ngài đã truyền cho các tông đồ Gia Rai đến rao giảng cho các làng xung quanh. Dưới sự hướng dẫn của Ngài,